Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah, limpahkanlah rahmat dan berkah-Mu kepada yang subscribe dan yang menonton video ini. Berikanlah mereka umur yang panjang, rezeki yang berlimpah dan halal, serta kesehatan jasmani dan rohani. Bagi yang belum berjodoh, berilah pasangan yang terbaik. Bagi yang belum memiliki keturunan, anugerahkanlah buah hati yang saleh dan salehah. Mudahkanlah jalan mereka dalam meraih cita-cita dan mengunjungi tanah suci. Panjangkanlah umur kami semua agar sampai ke Ramadan dan Idul Fitri. Kabulkanlah ya Allah doa-doa kami. Amin.